Te ekkun ami aro ei point aro aja gorong ei point bekkune bujje, te dhormo loi discussion gori aro hono solution ane, se no ami discussion gora oye. Te ami erok gurinei ami point ekko ekko arinei solution ano ije gurinei ami je gora obo. Te ekkun next ama madam oi bujebo. Te madam to ekdom mane personal hoite pacche ba iye plus goda council hotte ba goda samaj hotte fight gora oye, nani na personally oye, se no se guri. O te hintu bai bo hijeni, mui je tottor ekkan bichar asede. Tui jokkene nahi SSA ekko employee ijebe ei duty gocchos. Duty gotte gotte ei je nahi SSA recruitment ekkan or, recruitment otte otte nahi ekkan regular case gurinei ekkan iye oye, nigille. Ekkan hi hobo, dole no soler, ekkan corrupt ijebe gurinei jalloi, illegal ijebe gurinei jalloi, nepotism ba sut guri jalloi. Senotte, te jeredi jokkene all NGO fight gocche, fight gurinei goda school bondo gora jeye, hintu mone goro. School bondo gora jeye, senne ekbar oppose gocchon, ekbar protest gocchon, jen no, te school ani te effect oye bili, te school ani te iye gora. Te se loge se pore tui resign gocchos, iye, to job anot. Resign do, resign de na pore de se to hi personal resign do, nahi political pressure ane resign de? Na already to iye, SSA bor, iye, director to iye, resign de, nahi pressure elo? Te se no ekkena buji dibe de ai. Se loge loge hi karone nahi protest oye gora siye, mone goro, tino jon agon, tino jone iye, buji paribo. Jao, personal oi pare. Jibe ja, iye do bekkune hobor pei question ani je tumi mappo already. Jibe nahi question an padei diyong be ai maidu. Might be is also interested iyo yeni na iyan exactly hobor patte. Ei conclave-o through de jao, aje muiyo hoi pelang. Oi, ami SSA sauri gorongotte, ei je 2008 Ingreji tun guri, oh, 9 Ingreji tun guri gorongotte. 2009 Ingreji tun just ekka iye guri jangotte. 2009 Ingreji mui jekke sauri peyong. Mor sauri appointment ejede Borgolok, headmaster, Borgolok school-ot aide. Hintu ek sapta na indi 10 din oyede, logot aro mane Phuloni bile, ei, SSA office-ot, mane sekkene SSA olode de. Se poredi de hono, iye, Samagra Shiksha iye udi ai. Sekke SSA elo. Te SSA iyettun Samagra jeyon, hintu mane Borgologot pujoni no pang. Borgologot jeyo no pang. Te mui mattor oi jeyo, hintu mui mane office-ot attach. Mane sekke duk guri mane mui mane 16-ot pare ong ede. Hitte hole mui SSA-ttun more RMS-et par nejeyon. De, RMS-ettun more hoyonne mane B.Ed-to bole gora puribo. Te mui MA B.Ed-to complete guri aro mui aro back to ejjong. Hintu mui back eni more mane, mui mane se sujugan no pang, mattor line mane mui totally office-ot attach gocchonge ai. Te office-ot mui ei jabot mui ham gorongotte, ejo hoda hoda mui maiki more mui praise gorongotte siyen noi. Hintu ei jabot ham gocchonge juni bile durgi dole no gore ba juni bile dikke te bile cooperate no gore. No suno, mane je suno jai to nijo iye ole ekka ekka je suno jai. Te mor mane cooperation eto dol, district level-ot ho, state level-ot ho. Very good bonding age. In fact, amar Gono sir-e te amar iye aro deputy DPC gurinei te hoi bojor song SSA jekke suru oye sekke guri. Ta loiyo bari dol, mane ta dokke officer CADC nei. Mui mane as my experience mane jedok bojor mane ei education department-ot iye dong ai. As accounts coordinator guri dong, mui accounts coordinator guri. Ei gelle bojor May majot interview oye, FSO belai, onno nana helper oye belai. Te interview agedi, just mane interview sere sere o duri mane se agedi o oye. Bile ekkan mane second iye bo leader un nang no dim. Gaje dono lai obo amar, je obo ekka obo. Je hor man, se do ekkare je pang pang guri hono pare. More ekkare mane recruitment mane list. Interview se ajo noi, hintu already list-an agede, pholona pholonare, pholonare select gorana. To mone ne babilung ye mui. Siyot do hono guide ni no. Tinjon bojjedi. As, yeah, mane recruitment board. Me as a board secretary, member secretary, te board member ekko elo, te amar BRC bo te chairman guri. More jekke hoyon, I didn't deny directly uju uju hoda, mui lube baro no sang hoyekkani hoda. Mui directly hoyonge, bile gayono mui no bojongor siyot, siyot do aro dijon no elak. Amattun hone hingiri mane ebak, siyot do hobor no pangor. Te plus aro toma candidate jon Google gurile hobor pai, mane what is FS helper? Mane ami je common question mane hoyekkani je thebo hoi ole, ba je bile satro hingiri handle guribi. Tumi je sei sona toma manuchunore let ask them to be prepared, eba ami question do guri hebo. Ami ingiri andajari dibo. Te iyen mo monot oye de. Mui judi ekko tara toge toge guri lungi ai. Sibe je porikke de, na, sibe je iskulot jebo. Sagoriyan pelo iskulot gelo, satro pore logoi. Satro bo judi puri no jane, ei mattor pore honna loi, honna interview dile. Sobe to na na. Mo na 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 bo. Okay, mui mane mo education mane iyan ek side-ot tholeyo. Mane, ekko je board-ot agi jo, siyot je ekko education department-ot agi ami. Ar tara hingiri ana tara dole lega pora no jano, mui interview an loyo. Ar question obviously arise obo. Senotte mui honge. Mui hintu mo board member-un nahi no, iye no hoyong. Se bade ai tumi hingiri hi goro, mark-un do mane ami dega degi no gori. Toma mark tumi diba, mo mark mui dim. Je sei hok, sen toma ama hoyong. Te interview an suru olo, mane candidate do mui no sinong. Mor ekkan sen ekkan mane ekkan, maybe ekkan mane hi hobo, memory iye oi pare, mui manuchun hom monot thai. Mane iye bile purona manuj, iye bile purona, mane puri pela hoi de. Te in fact hoyekjon mile oichon, "Madam, ami tore sinisi, tui edokke edokke ama adamot oichon." Sorry bon, mui when it comes to interview, mui no sinong, baredi ole sini paribo. Directly clear guri dong. Te interview an oi gelo, ja mark te dilong ami. Jekke nahi tally gocche mark-un. Mui last dinnot, ei in fact, MCSU-noro hi program ekko elo, bor program tarare hoyonge. Mui toma program an attend guri no parim, ide ami mark-un tally gorer. Mottun assure tha puribo de, dole jeye interview. Bile misconduct oye ba sedokke noi ba. Noi ejo. Hintu bile iye, hi hobo, candidate-to bile mane tara manucche peye de bile sedokke noi de. Deserving candidate-e peyonne. Gelle baro ei interview. Deserving, jiun deserving, siunore. Je jiun deserving noi do siun do. Te sekke jon list ani ami iye gocchi. Accha, iben jen tara manuj. Sekke de hobor pange, accha, ibe tara manuj. Accha, iun donne. De dole goni selunge 30% e olode tara ekdom mane party ba utti 70% je peyon tara. Tara manuchun na? Tara manuchun. Hintu bile tara manuchun bile iye, no parinei peyonne sekke noi de. Hachchoni nete peyonne tarayo. 30% olode puro party iye, sifaris nei iye, ombe ai. Tara puro ekdom tara talent tara. Ta ubun olode sifaris theleyo bile mane tara hi obo? Je thekkon noi di ai. Je thekkon noi di ai de. Tara pachjon hinette tara thekkon noi di. Te siyen gelogoi. To se poredi te mo ugure domki. Ei, tore transfer guribong, hoda no sunocchi. Polona leader bo idu ja, polona idu ja, map makkoi. Are, why should I? Mui hi bhul gocchonge? Mui do uju uju gocchonge. More bile transfer, mui in fact 10 dino ekka lamba oi pare, personal iye question ecche jon, kaje bear guriba de ai. Se poredi mui prai 10 din song office-ot no jang. Hi karone office-ot no jang? Eire ore guri question, mane je aro question ecche. Ar more bile transfer guribak, mui dole ham gurine jon transfer guribak, ar gottok obo, let's it be. Fine, hoyong de. Te ekko leader loi, ekko political leader loi, asen je dole hoda hoye, bile oye, ja oye, oye, obo, amare yo bej sine don, tui bile bej bile, mui bile NGO potto boreyongoi, interview bodo, whereas nothing like that. De, more mane jittur pare blame gocchonne ai, mui bile mane, oi, NGO agoni mor dage pajarai, tomare hoide mane, sidikke potto mane, board member-ot hijeni ama tinno board member-ot tinjonottun gorbor elak ni na hobor no pang, mui siyen directly hoi no parim. Ete te mottun sign loi jiyede bana ekkan. Ei siyot tare more bodnam gocchonne. Mui bile NGO boreyong hoine te bile baddo bile tarayo bile mane help guri no paron ni ai. Se 30% un mane Mane 70 tun 100 guri no paronne. Blame an automatically more don. Tara sigun de 100% tara manuj age. Ta board member-ottun jago luke lakke obode ai, hobor no pangor siyan de. Hintu board member-une je last di more je tally mark-un guribatte no degadon. More bile iyo, te mui hi gocchong? Are, I was doing that kind of work only. Mui gocchong mo pen drive-ot mui boreyong. Uare mor right age. Mui te mane ama iye MIS coordinator bottun mui laptop-ot borey arai nejeyongoi. Tole tui recruitment rule iye botte secretary agot, tui, tor responsibility thebo na sot. Oi de, moro I have the right to know who were selected ba honna bodola jeye. For example, UPSC ole, MPSC ole, Mizoram tui public service exam ole, sot tui ekke Lalduhoma jai de nahi, iye, select gora. Mane sot tui ekke Zoramthanga jai de nahi, final list an select gora. Se do ekko film agede, Tamil film sibe do, ar ei police-o dumuchon de, hon manuchun dumuchon doi, select on, iye, select obatte list an uon padi pellon, je dumuchon doi se hamacha padi pellon, padi pellai minister bo hoide, iye, dustbin-ot phek do. Aro ekko bore, iye, tara sorot jeyon, tara jigun nahi bobo guna hon, siguno file lo ani una beret sagori dilak. Iyen o ekkan hong. Ama mui jekke se office-anot elong, elung hummi ai. Higher authority ama office-o official un mane boss-une, they were fully aware, mui tarare hoyonge, uju uju guri hoyonge. Tumi more board member ragor do ragor, mui olunge juban pakka, manuccho judi no parile more duj no do, mui hintu uju hoda hoyem. Sekkene hoyong mui sire dong. Hintu tara je more rageyon obo, might be muiyo babonge mane singiri ole ekka fair obo. Hitte every time ami NGO une hi fight guri di, fair recruitment, fair recruitment mane hoi di ami. Te mui iyot fair recruitment guribatte mane more jon mane member secretary rageyon, moro daitto ijebe mui mane fair guribar siyonge ai interview an. Hintu se consequence an mui peyong oi diye last di de. More do transfer gocchon Borgolok. Ne? Mui then and there mui bapponge mui resign gurim. Hintu bapponge aro, why should I? Hi bhul gocchonge edok? Da, sir, sagori goron mane to transfer o pore ekkan jagat bile tui thebede noi. Tui hakke iyot obebe, iyot obebe, iyot, even babare dekkong mui, goda Mizoram an beriye de. Police, as police officer omme ai de. Iye, hodagan ekkare thekka pedi batte, sorry. Ei, ta singiri protest an hingiri oi jeyegoi? Protest an oye de edikke. Joint NGO une tara no manon, de? Tara do hobor pan mo case an, hitte hobor pan, mui iyen ekkari bangi dong jane doubt thei pare, hitte more bodnamo gocchonne olode, in fact, news-ot to ekka ekka sunno. Hitte ole balukko manje school authority oppose gocche bile ama school-ano hitte iye obo, shutdown guri don, hitte iye, hitte satro un school-ot. Mui siyen ekka hom de. Bego akke olode, ei protest-ano belai olode NGO une amar jekke nahi, mui bohongotte 10 din, 10 din song mui office-ot no jang. Sekkene hi oye? Mui amar joint NGO ekko group age, jiyot nahi ami 12 bo NGO agi. Siyot bile ete ote ote somme de sedokke noi. Main main un NGO un somme di de. Te siyot mui mane, siyot ami mane discuss guritte ai. Bile tara Lai district-o hodayo hoyon, siyoto mane tararo sindi interview oye, tara mane minister potto loi mane iye takkor oye, se babotte interview oda. Te muiyo as usual mane te family ekko amar sibe 12 bo, 11 bo NGO elonge, sekke ekko 12 bo oye diyan. Siyot mane muiyo mane just discuss gocchonge ai de. Recently interview experience oye de moro. A person who doesn't know how to sing Baba Black Sheep came with Kalpung Thar recommend. Te muiyo hintu iye no gorong. Te no sane, mui te mark dim. Are, okay, fine, mui mark no donge. There were other two more members were there. Tarattun dibar mone olo, tara gom pele dedok na. Dedok. Hiya, ekko mark-un bej, ekjono mark-un bej oi na, dijono mark miline bej oi. Obviously, two will be greater than one. Te why mane mo mark-ko loi edok effect gocche goi ai. Te obo siyen joint NGO group-ot lekkong ai iyen, screenshot majjon. Te jibe majje sibe olode se party bor khas manuj obode ai. De se dedon goda siyen ere ore mui bile mane goda social group-ot media-t ere ore guri gocchong. Whereas nothing like that, bana joint NGO group-ot sibe olode amar safe and secure thaide. Te sibe siyen hobor peinei joint NGO une mane mui, mane joint NGO une hobor peyon. More je mane target gocchon ere ore se iyan loi. Tara ekkere se manuchchore dakkon. In fact, se manuchcho ekkere apology letter lekkede, "Oye, mui mane edokke social media-t leak out gocchong, more maaf goro, ja oye ami politically-o no nibong, personally-o no nibong." Hintu they didn't keep any of their word. Ei te NGO no tora hoide mui no hong tarare bile protest goro. In fact, last moment song mui honge baddo mo sagoriyan loi mui je bajim. Mor se hemotan age ejo mui sagoriyan loi no morongor. Tara honde na, ami fight guri sebong. Ei senotte mui mane iye gocchong oide. Mane joining dulung ba. Whereas mane in fact ugure level-ottun more mane tararo mane more tara hobor pan mui uju hoda honge sen ba mui mane I always fight for the truth and right. Tara more hoyonne leave lo, leave loi pare bili. Hintu leave longor guri hobor penei pei sindiyo block gocchon. Na leave lobatte don. Na mane hi hobo, ekkan hi hobo, aro se uguredi more explanation makkonne. Explanation an jon dong, bekkani jon bak bak guri dong, hissu dibatte nei tara. Last moment-ot hi gocchon hobor pang, sidekke dol nei ham, I wish, mane in future hono milere ba hono morodore no gottak. As accounts coordinator reyong do mui. Mui mane mui jinni bare nigilongor sindi more transfer gocchon. Mui mane mo pobore baredi jangotte school-ot. Sainik school-ot baredi jangotte. Iye, transfer order an nigile de. Ei siyeni solette se pore. Na mui office-ot, na mui ene, na hi goji dibatte somoy peyong. Mui bapponge, at least obo hai more ekka somoy do, mui mane goji di jang, hitte ekkan daitto edok bojor dhuri je mui accounts coordinator guri handle gorongor, audit handle gorongor. Ekko department-ot mane ekko bor daitto agon jon. Mui bapponge goji di jang. Siyen mui hoyekjon leader loi, mane tara jekke nahi more phone gocchon. Compromise bile gottung mui. Mo sagoriyan bile aro pherot didak office-ot. Compromise gorana. Like kind of sorry and all. Are mui hitte sorry hom, mui hi bhul gocchunge? Mui do bhul no gorong. 70% peyon tara, te 30% no, let mane party nebolattun no padok na. Oi ai, government ekko iye. Siyen sunine tara indi logot tot hi guri arai phone guri arai more untimely audit gocchonde. Je jat nahi ekko audit gotte yo, ekka iye ugurettun hagoj ejede. Next majot edok tarigot bile audit obo tomar. E document ani, e file un, e voucher ani anno. Na more sedokke time don. Mor sabiyan hari loyon. Almari bo, hi hobo, laptop an hari loyon. Office o ham goronge laptop, hotte sabi o sora loi lai file tile bek nejeyon rede rede. Te ni nai jodi sot jodi gabla goron na. Mane je balokkani target gocchonde ai. Ne? Sedokke gorana usit noi de. Mui FIR o guri parilung. If I really wanted it. Hiya, mui thoyong, mui bekkani thoyong, tengayo thoyong, hono no guri lakkun de. Hintu ma bapponge obo. Aro huttur thole poron sang tarare. Seyonge ai, ta audit-ot nilak mor, e audit-ot nilak, bek file tile nilak. Auditor bore honge, hoi lakh gabla gocchong, ekka check guri, bak guri paribong se ole tenga gabla thele. Aji utte de, ite te more dole sini. Ne? Ei je edok bojor ami ham guri ti honno SSA idi samagrat mane idikke jaoluk noi. First time olode hi karone olo? Bad politics somme de ama office-anot. Sekkene amar hongotte sorry, amar do noi mon nei ar hono office-an. Mane iyot hobor pelunge te muiyo bacche, mui sekke don duri resign di parilung de. Do resign no donge olode ake muiyo proof ong na that mor hissu gabla nei gurinei, mor hissu jaguluk nei gurinei. Jon sindi audit-ot confirm oye, bole pijuni hissu nei, problem nei. Te, seyo aro jadi olun, document ani mane magine magiyo no don nei indittun. Indi more mane staff-unore, te se poredi jon mane hobor peyong hi hagoj nei, se poredi te tarare magi magai. Tarare hoi ai bile jugule di do, ama office-ot hoyekjon staff elak, tara jugule donne document ani bekkani, bile gorot ek bag age se voucher, almarit ek bag. Te let me come on that protest. Se protest an do iye gurilang. Iskulot te siyen mui protest anot mui totally mor at nei, mui hobor no pang, might be as NGO tara, mui baredi elungoi. Tara NGO nei, tara, mane je ama NGO, jiben hoi ekko hoyon, nije jiben nahi, jibe te fight gora or nije te nei bade protest soler iye soler. Mane mui nei bade, hi decision loyon mui exactly hobor no pang. Mui totally sekkene mane ek kind of, hitte social media bo huli, media huli mo, wah, holona, ei gal madette crocodile tears, mane hire ure balokkani lekkon. Ha, sayo no ejede. Mone mone bapponge hottur tole poron aro ei sorkar bo ekka sang. Etto mane uribar sadon ekko milere, ekko ma, milebo gai mui bana mile noi, mui ekko ma, mui ekko bon, mui ekko ji. Mo babareyo target gora jiyede. Baba bile politically, na, baba bile politics-ot adage hinette, mui mane politically motivated. Sedokke potton nejeyon more. Whereas I have nothing to do with politics. In future hoi no parong, I might go for politics also. Hintu abato totally politics loi mor hissu lena dena nei. Mohila Samiti president agon, mohila gurinei. Te iskulo belai totally mui hobor no pang siyen. Siyen lagile tara elaborate guri di paribak ba huttur hi. Mui protest o belai totally iyen bana, mui bana iyen hoyonge, request gocchonge olode mo mohila unore. As NGO chairman e je mane ekkan request gocche bek NGO leader unore bile support gorogi ei protest anot. As Mohila Samiti bile mone no hoccho iyen Juni madam-or ba Junir hinette ba president-or hinette. As Mohila Samiti amar je cooperate gora porede karon olode ei jabot ami podotte, thanatte, staff-otte, hospital-otte honna bol der. Ei tinobo NGO bade do 11 bagi NGO un, satto attobo NGO. Te aro ekkan de joint NGO hitte oye de? Joint NGO hitte oye de? Reason an hitte oye? Seni o babana dorkar. Te mui lamba no gurinei, lamba hora short gurim. Te maf guri, hodagan jodi complete ole, aro next project aro iye. Te ikkunu ei hodagan jabe nei, mui aro ekkan iye gorar sembe olode, jemon ei recruitment o hoda ecche sobon. Amar CADC ganot district council lot bekkune hobor pede, illegal job, illegal appointment, senokke nokke hoi. Hoikkani illegal, hoikkani legal, te governor moratorium pojjon age, oni? 22nd November parapang 2022 mone obo. Te iye, governor moratorium mo jibettun duri follow oye, sokkettun duri sini bekkani iye gocche. Governor bo jerokkani nahi iye recruitment obo, sini bekkani iye bondo ro systematic jokkon song noi eje, jokkon song nahi recruitment loi eje, sekkuri oye mone hoi. Te se porediyo amar sot sot saguri de oye. Te hintu seni legal hoi no pacche, illegal hoi no pacche. Jigune nahi illegal hon, sigune dolen iye dojat pore parok doi, dolen laga hanga parok doi bai. Jemon ikkunu mui judi seni illegal honge dolen mere do jare jare mari paron. Senokke pojjon situation oi, oni? Hotte ama Changma somajjor gom hoda hole bojong oi pai. Hoi ekkani jinis. Titte ole gom anot, gom porot adiye pajjonottun ekjon ole, sejjone bojong porot adiye thele sejjone ole ekjonore pade pare. Senotte gai gai bure no eje. Ini ole milinei gora pore. Te iyot senotte mui iyot amar MCSU president age. Tattun ei hodan ugure question gurim de. Jar sambe, amar district council lot, jemon tumi central MCSU ago, iyot ekko ei satro unotte, youth unotte, tumi ole ei bego dangor wing o, satro uno wing o, student union no SU bo. Senotte amar CADC recruitment rule, jibe nahi ei over sele, bobissotot over sele, sibe henukke ona dorkar, job creation guribatte idu, iye ba recruitment rule banele. Henuk unbiased henuk guri banebo, te aro independent body henuk guri obo, henuk guri ona dorkar, te aro jate jidukkun nahi merit based, merit agon, merit candidate agon, jigun nahi quality education peyon, ba for example, tara ei exam mo dilegoi, se recruitment exam mo interview dilegoi, tara eligible agon. Sigun henuk guri select on, jahate omole, joni madam holo para, onno party-tun bile ekkan list ecche, onno party-tun ekkan list ecche, ba onno iyettun nepotism onne sini ekkunu ajkal, iye, senittun ecche, sigun oini noi para. Jemon ikkunu saguri ani so tumi, jedokkani seri saguri dego sigun bek bak iye, MDC uno sorocche, saguri bola uno sorocche, saguri posaba, MDC uno posaba sorocche. Te ama bappo na MDC noi de, ama atte bo na MDC noi de, ama bappo na boro head of department noi de, ami na sinut guri saguri nei guri agede. Hitte jonom oi ami enukkure thebonge nahi mora gurinei, toledi gurinei. Te ami hi guribong? Ami hi hebong? Na ami amar leader un, bap ma gun, iye MDC noi, leader noi, officer noi, head of department noi, hinelai ami hi ekke Flipkart-ot, Guwahati, Silchar, hudu hudu company-t, Rajinigandha factory-t, iye online delivery guri guri, singiri duk guri guri hami hami thebong. Amar idam nire nai Komala Nagar, ei ai, ama jagat ami ham guri pali. Ama jagat ami, ama Chakma Autonomous District Council-ot serve gottongi, duty gottongi, jahate ama Autonomous District Council-o department-un ami adot lonei, iye ham gottong ba gom podot andong. Corruption no oi para. Ette ole bek manuchun jodi nijo manuj borele tara jodi corruption an suru continue guri jan jodi oi, hon council-o thegibo sen gurinei. Ani? Ette ole, senotte tottun pijor ar sembe mui. Senokke unbiased ba merit based jigun agon, merit candidate jigun agon, sigun pebatte, saguriani pebatte, recruitment rule henukke guri ona dorkar CADC. Answer an do ekdom simple. Ami juni bej durot jana pore, amar je Autonomous District Council unot janye guri age, recruitment janye guri banele easy oi, ba state oi, ami follow guri pari, state ot janye guri age. Tar mane exam dibi, siyot ekko board thebo, independent guri board thebo, sibe look after guribo goda. Te honna merit, tarare select gora jebo. Se jinissan ekdom simple. Te but problem ane jai guri hubot. Ei jabot eto dumurilong recruitment otte. Mui do ei hodagano hoyong. CADC gan haro babo sompotti noi. Manuchune do bor hoda sunibak do nole ei hodagan sunile ai. Te CADC gano Autonomous District Council di jeyede. Tobuyo ama demand-an do goda Changma inhabited area gan elo. No pini ekka ek bak ekkeredi oide ek dagi bare pocchon, dugor bisoy sen. Karon CADC bo pade somoy ikko je CADC gano area bo age bana tara noi. Bare agonde siguneyo jogdan don, hodo donation gocchon sen, sini hole lamba story. Te eni nepotism ho, ei je, hi hom, sifaris manuchune, ei je recommendation ho, ei jinissani, sini do thana usit noi. Tobuyo je hono songsarot seleyo, sini do theory loi practical do ekka judo. Ekka ekku do je thebo no thebo de noi. But ei merit tan juni ekka full guri thai di oi, bej guri thai di oi, maximum guri thai di oi, somajcho je dole jai oi, singiri nei. Te amar problem an hokke oi oi, amiyo dekke se situation an, amiyo fight gocche se situation anotte. Mane, ama mentality gan satro unottun hingiri bodolibo, bile CADC mane easy guri sagori pai guri se nai. Te ekku senotte ami ama haman gocchi. But sot bor dugor bisoy. Hi dugor bisoy? Onyo onyo omole tui je hole maribak taribak, sini do opuron di amar tollo hi te hole mor dok gor jale pele den do ente no, sini do mui care no gorong. Mor ekkan guri problem ba monot duk agede ole je manuchchune hobor pan ami gom ham guri, sigunore na WhatsApp-ot dega jai, na blog-ot dega jai, na Modi hode dega jai, sigunore support gotte ai. Te public-e juni support no gorle, that means public are not ready for changes. Te if public are not ready for changes, how can you change? Ikko manjore no hele mane tui sore sore habe di no paribe do, habeyo dile de ai. Ek noi agibo, hettarabo, ek noi ugulibo. Denottun do ekkan noi ekkan obo do se jinissan. Te hi guribar age? Ama public-kune ready noi di do. Se bara ek dagi advantage lobatte ready. Iben gorana usit, iben gorana usit hobo. Manuchunor iben baba puribo as a NGO ijebe, iju song personally hono din muiyo no jang, MCSU personally iju hono no jai. Ami jen se sen hulomala guri age. Ama file logo dali goi, ami hi seye. Te se jinissani or. Se bidirettun ekkan din indi undi jeye obol mone gorong. Je jebe ekko file dekkong. But sini ami noi, ek dagi je agon bidiredi hottei. Te sanne guri ham no sole. Always. Te ekko ama somajjoro baba puribo. Ami sette ama uddecchogano bodole ikkunu jinissan. Satro ugure ham guribo. Karon sot sagori belai, mane, hiyanni guri pana usit, sen bege hobor pan. Senor bor dangor proman ole, ei ikkunu ami face gurir. Je jagat CADC gane 100 tenga hamar, sagori degoi de 200 tengar. Te 100 tenga hottun pebong ikkunu sigun? Hingiri pebong se ikkunu? Te amaro ekkan, aro ekkan hajjek agede, ikkunu manuchchune hodon. Sagori bela no obo, muri pebo, enne enne hi, aro beton no padon de. Beton pele aro oro. Te ama hamani jini gocche, sini beton no amologot gocche de. Te manuchchune toma pire no pan nahi hijeni. Te se jinissan amar bodola puribo. Bekkune hobor pei rong. Idukko bab-bei ma-bon agon ibet. Bekkune hobor pei se jinissan rong de. Ami do amatte no guri do. Ami sagori ong senotte no guri do. Ami hatte side guri de. Mui se somoybot gelle bojoror ei somoy, gelle bojor March-ot mui sekke sogo bara somora jeyonge Aizawl-o idu. Doctor degade degade more hobor na, "O sir, amar hi obo? Mo pobore do ani pem." Indi mui doctor bo sokkot batti mari de. Gecche se oi di reality call tulo porede call. Mo pobo do sidu age, tengayo nei anibatte, ration card-ot sidu pare na no pare borey dibar, tenga nei ikkunu, beton no per, te tumi hitte hissu no goro? Mattor jekke guribar sebong. Hono jon support nei. Voice guri nei. Voice tuli nei. Mo mattor ekdom uju mone mui ham gocchong. Mui iju song je hamani Central MCSU gocchong. Madam mo keccha no, ente no, ekka thanongotte ai jini. Ekdom kom mone sot. Na bile harore advantage lobatte sen noi. Hittole mui to hoda no jabe gunun ekkana sorry, interrupt gorongor. Mui hobar sembe, jokkene nahi enokke jinis gora jai, Changma somajotte, ei jattotte, amar bobissottan gom obatte, gom porot sumibatte jodi je se amani gora jai, sini do jodi onno manuchchune amare jodi dhamki dile ba iye gurile, ami sini hinokori guribong? Amaro do feda boi ami give up dibong dole, ei solile solok iye. Jonommo jodi je manuchchun leader obak, for example, student leader obak, je manuchchun nahi gom porot adibatte awareness guribak, hoda hobak, sigunore jodi dhamki de boje tole, he hon iye, hon generation-ot, hon bojorot, hon iye, iye obogoi. Mane, council lo aba Changma somajjo thik obo. Hono din thik no obo. Ingiri umore umore ami pora jebong goi de. Jemon ecche jerokkon nahi first-ot tun guri se bekkani important, ekkani, ekkani, ekkani. Aro ekkan age se bidire ai, ei point ekka guri. Aro ekkan se loge loge add guri dongotte, hitte ole jerokkon nahi MLA hoye tui. Phone di hucchon ni tore, hai so gorba so gorba gotte gotte, phone di hucchon call. Operation mane just sedette ese ekka sukko ai de. Support dedon. Te senok guriyo mui jokkone Jonogon TV-t mui tumi dego mo thik je doro leader gobong, officer gobong, hi gobong, nangani no hoi guri gobong ge, thik je gobong. Te senokke appointment anitte, iyanitte thik je gobong. Hintu hoyekko bile mere jempai hon, thik je jempai hon, sunong mere nangi nondi. Hintu jokkone nahi mui adamot jang, manjore jang, judo judo state-ot, Guwahati family bola, Shillong-o family bola, Dimapur-o family bola, jigun nahi Kamalanagar-ottun, council-ottun, Mizoram-ottun agon. Mere thik se gom pan. Babu, Ahimsak babu, aro gurin na, senok guri hoi na, tore te monot pore de. Tui te dole dale hodai parocche. Tui te iye tarare dobe parocche, enok enok guri hon. Hintu holeyo hi, tara do bana modi horon na, hintu practically tara support no gotton na. Tara hingiri support guribak sen no lagibo. Bekkani olo. Jokkone nahi form-ot eji, jokkone nahi iye real protest-ot, real iye, form-ot eji, sokkene bekkun olo. Sokkene ami tole puri udi udi. Jibe obo sibe tole puri ulai, jibe obo sibe amare biyorot puri ulai sen. Sen exactly se hodagan noi, aro ekkan amar se puribar agede, mui omole hette hongor. Public-kune hette ready noi hongor. Public-kune ready ole mane balokkani jinis guri paron. Oi, leader mui ikko oyong, mor iben babana usit mane ikko mor council-o hingirinei dole guri salana usit, sen babana usit. Mattor idukko idukko tenga horoj gurinei bana sen babile next-ano do babibak do, ikko munisore sen babibo do, idukko tenga horoj gocchon tara. Leader-o hoda hongotte ai, tara do babibak, mui hingiri sinim sen sebak do. Te se saguri dibanani hattun eje? Je public-ottun ejede, se dibanani, mo hubo saguri pedo mo, se mane mentality-gan do, se do thai di ai jinissan. Sette amar especially ma bappunor bodola puribo. Toma pobore, mindset lega sige dile mane mindset-tani bana saguri lobong nigilile idu, no lobong keno, ahi no lodo. Lona usit, gom manuj iduyo lagon de saguri guriye. Gom quality. Mattor senotte amar bor ekkan disadvantage siyot, ami ama bakku, jibe nahi amar state-ot, ikkunu do 0 point something amar iye mane saguri in terms of job-ot ai, ba central-ot do sanne. Te amar siyot ikkunu amar ektal ona usit, ama population wise amar saguri state-ot somana usit olo ai tekke duri. Central-ot do sanne somana elo. Sen ami arer opportunity-gan. Te ekkali muiyo sanne guri bappu. Mentality mane ikko se jaguluk guri guri thele mane no obo somajcho. Amiyo iye guri, amiyo jaguluk puribo. Sette bar bar hoi para ama coaching center-ano se mentality lo hulle di. Te amiyo ikkunu sinittun durot thebar jeye bolo se jagulukkanittun. Ar bana hijek karile, bana indi undi gurile ham gurilung. Ekka guri bare dije no pare, mogoda lakke aro jeye de. Iye, complain de. Complain de jeye de. Indi manga jeye de tenga, coaching center-anotte, ita jeye de, uta jeye de. Amano somajje une hodon de. Ei, iyen goccho. Ami na hobor pei de reality hanni gurinei. Hanni guri jer ei jinissani loi. Sette ham guri pare, prosur ham guribo, omoleyo idea de hi ham guribar age, idu belai, ei je ILP belai, idukko dorsok suni agon. Tumi support juni no gurile mane ami sodo pelobong. Sette ecche hongor, 10 bojor, 20 bojoro poredi juni, idu juni, mane ektal juni non tribal onde oi, non Chakma onde oi, duchan amare no du, tomare tumi dibare duchan. Uju hoda. Thik age, te ami mui next amar Jyoti Bikash sir-ottun ekkan pijor ebar sembe, ei hodaganot, ei hodagano in related gurinei ai. Jemon ikkunu jerokkani guri jar, council-ot guri jar ba Changma area-anit guri jar, jerokkani jinis guri jar, amar bekkani 100%-ottun 70% bojong jai loi de, 70 to 80% bojong jai loi de, gom jinis serokkani oi no jar. Serokkani jinis ami avoid guri no parir. Unavoidable otte ai. Ami ragebar saleyo rage no parir. Ette ole jigun nahi ragebar sadon, jigun nahi protect guribar sadon, jigun nahi gomotte gotton, sigune bucchon tole, tole, tole potton. Hitte tole potton, jemon mui sere sere mo monot duk lagegoi. Hitte monot duk lagegoi, sere sere sunonge ama student leader-unor, amar iye, mohila leader-unottun, amar NGO leader-unottun. Mui Ahimsak babu, mui peda boyong, mui no parim ar. Edokkani gom ham gurinei, edokkani gom, iye, gom jinis, iye, hoda honi amonore tole, tole pelan. Amonore iye goron, mui no parim ar, je oro sat obo ar, mui ittun bara no parim ar, no parim ar, ba iye, iye, dar, jen gotta sat, je jen iye gotta sat. Sero golle monan thik je monot duk lagegoi. Jigun nahi gom hamot somibak, sigunore judi tole pelele hon somajcho gom obo? Oni, hon somajcho gom obo, hon iye community bo mujungedi jebo. Senotte mui Doctor Jyoti Bikash sir-ore ekkan question gurim, ei hodanot iye gurinei. Tui do, tor tammo do ikkunu puri patte jar. Aro ek maj bana. Aro ek maj sombe, February, March-ot ole election, next election no, tor almost full tammo tui president roi gele goi. Jedokkani tui ham guri gele goi, ham guri jeyocchoi ba, iye, aro pending age hoyekkani guribar tor, iye, aim and objective ba goal, tor goal-ot set gocche age, tor YCA bolo edokkani ham guribe, edokkani ham guribe, aro te pare. Te Te tor aro tottun question ane tole aro next term-ot to darebatte bobissotot fresh election-ot, ejette election-ot darebatte tor mon age na te aro hi election-ot jodi daracche oi, hi hi dab age aro? Dab age nai na hi changes anibar age nai? Jai hok, patturu turu. Second term-ot to jodi daracche oi, na no dareleyo hi karone no darebe? Te dareleyo hitte darebe ba hissu hi age nai? Question ani puro bhai bhai interesting aro birat bor bor dor gore para, ei controversial oi pare. Ini hona dorkar, ini hona dorkar, hittole. Jai hok, iyen do jodio iye ole aro bhai bhai aro personal aro. Te anyway, umile do je suni rolung, recruitment o hoda utte. Ekka topic-ko ekka divert gorongotte. Te MCC gune ektal guri tara adot loyon. Te amiyo do jettur pare je bol dilong dir ebo. Ejo them thum noi do. Iye se, hi hombe movement-no. Te sette ikko olode bab-bei ma-bonunor tarar ekka je sinde dhara gorana dorkar. Bobissottan hi age? 5-10 bojor poredi hi obo? Te sei loge mui leader-unore appeal gurim, elected leader ba jigun MDC hoide ai ama idu ba portfolio holder-unore. Kindly ei jinissan, haron tumi olode ama jado bobissot banei diyegun. Haron leader do ami tomare elect guri de do. Te tumi je direction-e nejo olode se direction-e jebode ama jatto, ama system-an. Gecche judi hoj pode oi, somajjore jattore, kindly ekka mane ekkan proper system je age, amar sister ADC aro agon do. Bana ami do Mizoramot bana Chakma ADC bo nei do. Lai ADC age, Mara age. Tara hinguri gotton, ami sottun ekka hiju copy guri na. Te mui ekkan maje moddhe ekkan dukko lage mor. Nang duri do honar dorkar noi. Bej ami manuchun hypocrite type-or mone gorong. Te golle no pare, thik noi, mui golle parong. Are, sen ekka hoda olo ni. Te manye golle seni mane thik noi, nije golle bekkani thik. Te manyere mane umuk golle ja hon. Te tara suducche gunore aro tara bukluk bukluk hi hoide saguri don. Aro life do je bekkunor. Amiyo Changma do jo. Amaro je same blood do agede. Mo hoda do no hongor, aro je jidukko age ai, jigun deprive guri tha nai. Youth-une je free and fair recruit no or. Tarare habiliyo je same blood do nile bole, je Chakma blood do. Sigunore jubele baredi jaba jedon. Ar tara sudu sigun pukluk pukluk bojon di. Mui sen, mui sangadik bek mane thik noi mui mone gorong ai. Te jigune guri gorodon ba gocchon, hoito sunile mo hoda, sangadik rag udibo tara. Te hintu iyen ekkan age, jigune no goron tara gom lagibo ei hoda. Te haje jigune pabi, jigunor mane hi sidikke guri dele sigunor mone hoi udok, se hissu problem nei. Manjore tumi jo baredi lega ase, baredi sagori goro goi jo, outsource goro goi jo, iye goro goi jo, hintu nijo sorocche, nijo sorocche, nijo iye, be put na, te iye put, hi put sorocche, bekkun sagori somola noro sagori bola. Maximum ekkan data mui next interview ejer aro, next interview unot seni ami iye data ani nigile dibong. Hon iye, hon MDC constituency bo idu bej sagori bola age, CADC iye GDP bo, CADC mane betonor salary budget to, CADC budget to maximum hon constituency hon MDC bo idu jadon. Honna bej sagori bola, sagori constituency bej sagori age. Seni ami share guribong. Se hotte doromor. Na, jai hok, thik age. Sen do toma torobottun tumi guri, mo personal hoda ganai. Te jigune no haje sidukken judi mane no goron de, tara huji obak mo hodagan. Te jigun genuine, far sighted manuj, leader, mui bekkunore no hongor do. Te bobissote yo ebak aro. Jigune far sighted tara seni je no guribak mui mone gorong. Karon mui mile Parvesh babu already hoye, simple do, clear cut do. Mane recruitment an hi ona dorkar. Are ami onyo baredi hingiri goron sen sigile sej do. State-e hingiri gorer sen sigile sej, Lai-e hingiri gorer sen sigile sej, Maragune sen hingiri tara recruit gotto ami sen sigile olodone. Te ama iyan hitte sanye oi, hi bej hypocritic. Mui sen mui totally mui condemn goronge mui. E jani mui, e jani conclave-ot, sobat, platform-ot sujug peni ai. Te mui request gurim. Sidokken noi. Gette jodi jatto hoj pele, maje moddhe sacrifice o gora pore. Sacrifice gora pore. Ei bana bor bako, lion share honde Ingrejidi, lion share bo iye gulle noi do de. Te jai hok, sette ibeni je sottun ejette do. Te amar do YCA mule hi question gocche, ta hi mane hi continue gorana no gorana hidikke nayo. YCA bo do duri na, ami do multitask force onne bo, se thai bor amar. Hete women issue age, child issue age, student issue ami duri loi pari, general youth hoite, old age hoite, goda do amar. Te ham do ektal guribar thai. Ja level-ot thai gurir, mui mone gorong je ami jotesto gurir. Hoito ami hoito iyen noi di bile sob somoi bile ami media maddhome di pari, di no pari, sen do hobor no pei. Haron ikko do just growing stage-ot do ama iyegano, hi hoide, ama somajjot ai media gan. Hintu mo hijebe do je jotesto gurir. Te ami manjore dugon no pelir, hosto no pelir. Mane hidikken, mane soli baji guri garai. Hi hoide trick guri garai. Cunningly. Ami manjore hono iye no guri. Karon ek dagi mide se heda phol dege dugu ju hole tidi haban. Ami singiri je no gurir, mui jittur hobor pang, ami CYC une je singiri no gurir, ikko bortoman jigune ami agi. Te ektal do ham guribar age. Ikko sale jer, ami do je pursue guri guri agi hoyekkani, seni do jokke outcome an ebo sokke te hobor pebak. Advance holeyo gom de para oi. Je sanne guri je pending amar task hoyekkani age. Te haje ikko NGO, as per Society Registration Act, 3 bojor nei hodok maximum. 3 bojore puroi. Te amiyo jehetu ami 2000 hisabe 3 bojor purelli je hoda ejer, 2023 iye oye. Je very first time ami ecchedi. Muiyo personally bektigoto first time mui CYC president. Te jehetu first time experience, hoyekkani jinis hobor pade ekka somoy lage. Ba iye duri loi patte ai. Bile agedi bile thedung sen jokke sen judo olo, sen very easy oi task ani. Ikko nuo sagori bola mane nuo place of posting ot jodi jai de oi, nuo posting hole sokke tara ekka adjust gotte somoy lage. Thik sedokke guri amar prai je mane first time, first hand experience oi jai. Ama team ot jigun ikko bortoman CYC ot age, ami almost 70 to 80% je bekkun nuo, fresh face. Team ot, mui jittur hobor pang. Te agon puron hoyekko senior iye. Je tarayo je sigun ole officer o level agon, iye agon. Te tarayo morally do support goron ektal. Hintu maje moddhe je physically tara hoyto setman jogdan guri no paron. Tai ami je more than happy hom biya sen. Te sanye ta je samenedi ektal amar guribar age. Sen olode it depends upon, hi hoi, jigune voter ba jigun YCA hom biya, tara decide guribak. Te ama bortoman iyot, amar do agele borot amar je bojor bo 10 picche mane 2025 o hoda hongotte. Ama moddhe je hissu discuss gocche. Karon muiyo CYC president agong ijebe, in case jodi mui no thele, mui hare pele di jem? Se mo ekkan daitto age do, mui do hono aladara mui pele di no parim do. Sen hono aladara hara hoide jinis o noi do. Te thik sedokke guri amar je ekkan discussion oye. Te mui theleyo ba amar je hoyekkani pending project age, hingiri guribo. Te amar discussion-or moddhe je ekkan ecche. Sen ekka somoy bo ekka jeredi hobor pem, ami ekku direct no hom. Te direct honagan je thik no obo, babotte ai. Te discussion-ot ekku hoda olode ekkan gana mane shortcut-e ingit hombe ai. Ekko MDC ye first time jokke MDC bo, hoito 5 bojore hoito hoyekkani ham guri no pare do. Te ami 3 bojore sedokkani guri guri ebong nahi. Te haje ekkan je somoy lage, to hoito amar do senyen guri je bakka babi age. Jodi manuchune jodi amare sujug don de oi, ama YCA member une ai, etei amar pending work ektal age. Jodi sujukko jodi don de oi, sokke hoito ami continue guri pari. Sen just hombi ai. Te sen je ama moddedi assessment age, ama moddedi as a team hisebe ami je ham guri, haron iye do hono CYC bo do bana, YCA bo do hono bana dangu Jyoti Bikash babu no gorer do. Ekko team e do gotto de je. Ekkan boat salai para. Ekko poribar salai para. Ikko umile je holung government salai para jo. Te team je lage. Te team member unot amar do je hoi, je bek jadoge te ami je ekkan mane ama moddhe ekkan ijeb age. Te tobuyo je team member poribarot ma sodosyo theleyo hintu hi lage poribarbo salade siniyo arrange gora pore. Thik sedokke guri jodi sini ke criteria ba hoyekkani jini oi de oi ami continue guri pari. Just sen ama moddhedi ekkan ijeb banai. Te idikken ami ecche je idu Golden Jubilee palelong CADC-t, 2022-t paleye. Ecche ole 53 bojor oi gelo goi, ikko 26 ommi, 56 olli. Te ama idu balokkani jinis nei do. Te seniyo do hoyekkani fulfill gorana dorkar. Ecche YMA-r hi hoide jidu jidu sa dol dol hall age, dol dol guest house age, nana dhoronor age. Iben MZP, MAC uno office ani do puro idugo ini do sar sar dagibo de se office ani. CMO room-o, CMO room-o do tarar hi hoide, MAC o MZP guno office an idugo CMO room-o no match. Hono se matching guribar nei. Thik sedokken amaro je sobon age, amar YCA-r bor bor hall thedo, bor bor sanyen iye thedak. Te sei loge aro je adamot duge suge iye manuchchune agon, problemot puri than, tarare ami hi help guri pari nahi? As a community basis, asset hono hi juri di pari nahi? Ba ekkan sustainability, sustainable livelihood-otte ami ekkan hi jinis ani di pari nahi? Se jinissani je ekka ektal je ekkan age, bekkani iyot hole gop der hobak. Jodi age, sette mui no hom, se pada gop der sanyen dialogue mara hele te moro hoyto han gorom oi pare. Oi, ete amar olode bana criticize guriye bej do. Sette mui settoman no hom. Mui aro se loge aro ekkan huji de, ekku je amar team ijebe age. Tinno NGO, major NGO. Tara ektal more support goron bili mui babong, more hojpan ijebe. Mui tarare loge agong as a team ijebe. Hoito ek somoy thakke thakke jodi mui off dili, hoito tara more miss guri paron. Muiyo jodi tarare iye gorong, hoito miss guri paron. Je ama moddhe ekka themang je sole do, tin jono moddhe ba ama tinno NGO moddhe. Sen hidikke gora jai, tara do je term purode je 1-2 bojor moto agon, motamot do just 1-2 maje sej obo. Dega jok, bekkunor jodi ashirbad thai di oi, bekkunor jodi support thai di oi, hoito ama team-o je continue guri pari, sen sombi ai. Thik age. Thank you. Te aja gorong jidukkun nahi public agon, ei question an jibe nahi gocche ba jigune nahi suggest gocchon, sigune buji pacchon. Te aro public kun jidukko agon, YCA, jigun nahi well wishers, tarayo bucchon obol mone gorong. Je bobissotot ebo no ebo, sen tarayo je hodani loi hobor pa jai, ei ingira angore holeyo. Senotte aro mui iyot to hodaganotte ekkenotte direct thum guri dim hodagan. Ei je to iye-bottun hittele hakke indi shift-ore ekka time jai do. Senotte hoda hon kore iye, end moment-ot jebboi de, hittele interview-bo je lamba oye, baluddur lamba or. Bekkani je guruttopurno hoda hoye, nabile no lakke hoda hoye de noi. Ekka lamba le hissu noi. Te last-ottun ekkan pijor umme, iben ole YCA torobottun ba iyettun, YCA indittun last question-an, last iyegan, je nahi CADC-an age amar, goda district council-an age. Hon sector bot bej nahi NGO-r involve ona dorkar, government-toi collaborate gurinei ham guribatte? CADC-an jahate bala oi pare, gom porot oi pare. CADC loi? Jahate CADC-an gom porot oi pare, bala oi pare, se sector bot, hon sector bo age, se sector bot NGO guneyo involve odak, intervention gottak. Ba ei je tarare bol didak ham, ek loge ham guribatte. Ja dorkar. Thik age, thik age. Bhaibar do age topic-ko. Actually, bek sector-unot dorkar. Hi hoide government-e bek sector-unot NGO gun involve gorana dorkar de. Bana jokke executive committee meeting oi, sot no dagile obo. Ete CADC, sot do ami somanayo dorkar noi. Dagileo je no jebong, ete sen beruli obo. MDC gunor discuss. Bad bagi jedokkani ham age, bekkani involve guri paron tara amare. Hite ami tarattun, ami tarare bol diye do. Ami do somaj sebok do, ami social, tara olode political leader, ami ole social leader. Uju guri hoda hobar sele. Oi thik age, amiyo bile bor bor area cover gurir ba whole Mizoram, mane central committee handle gurir. Amiyo leader do ek dhoronor ai. Ami ole somajor leader de. Tara political leader. Tobe tara betondari, ami ekka betondari noi di ai. E sen difference an aro. Te tara do haje, tara area, local area develop guribatte fund pan. Government-e tara de. Ekka system ane dede ai. Te amar sedekkeyo nei. Te ami olode tarare bol di pari, sei loge amar je di ekka ham gotte, horoj biroj thai do je, are NGO do donation-o ugure do. Te seni judi amare judi hiju provide guri paron de oi, sen bile o bektigoto hoda noi. Je bile ekkan hoda moddhe hoda, amare ekkan task dedok, bile afforestation. Je etok mane jar jongol iye oi jar, afforesting guri gora jai. Te se afforestation an magana no ebo do, gaj sara laga puribo. Oni? Mass campaign gora puribo, social media campaign gora puribo, ecche hoito miking gora puribo, adame adame jeinei je awareness campaign gora puribo. Siyen do hono adi, adi hure no ebe do tui. Gari horoj age, bado horoj age. Sedokke iye judi provide guri paron de oi, tara haman ami guri dir, forest department-o haman, eh? Jemen iye, tojoman protection otte. Yes, of course. Cleanliness drive. Te ikko do agedi do forest department honde bana. Ikko do environment, forest and climate change. Motamoti sa, tinno department onto, oye goi, ikko. Goda bekkan tara. Goda de, goda songsarot de. Babile. Te mui do bana iyen se department no hotte, are sagor department age do. Te sette sob somoi je mui mone gorong NGO gun adot ragana dorkar. Mui sette bar bar hojoli gorong mui leader unore. Amar politically ami je elect guri tarare, ami tarare ektal in return somajjotte gom pebatte ami mane, hi hoide, aja guri thei. Amare ekka mane bebohar gottak ai, amare ekka hamot lagedak. Karon hoito uninvited guest oleyo maje moddhe laj gore hoito. Te judi amare judi dagon de oi, ami gecche guri je ato hujiye ami huji mone ami ebong provided resource nigile de dokke te tara resourceful, ami do resource nei do. Te settei mui ei sector o sector mui se no hon no pangor, asole bek sector unot, hi hoide, amare je use guri paribak, iyen mui mane mui mone goronge ai. Ei hodagan do bana YCA no hobo, MCC o je se hodan hobo, mohilayo hobo, oni? Je jen pare ai. Ete amar do aim and object do every bylaw tararo age, amaro age, moro ama, tara MCC unoro age. Ta bylaw bot jeni age, seni bekkan asole goda songsaran, goda somajcho hoite do goda miljul guri bekkani do coverage dibar do sanye agede. Mane je bile MCC une bana pora junotte hoda noi do. Tararo age do aro. Moral value barana, mane, ei, hi hoide discipline, ekkan hi hoide aro se para, se mane manuchchune tara alada gurinei songsaran ekka judo guri mane far side odak, sanye hoi ekkani jinis tarar lage do camp organize guribar lai. Audio visual type-oro mane campaign gora pore. Ete ajkal do mic-ot di do padi jai jong lecture hodogo suni. Maje moddhe audio visual-o lage. Sedokken guri adamot jeinei je ami sanyen bor bor organize iye guri pari. Te ma bonuno hoda yo ejer e. Tara hoda hoi dongotte dokken di ai. Ete ma bonunoro tararo singiri audio visual type-or sanyen bor bor tour guribar thai do tararo. Ami milegunore hodo toledi, ete toledi guri rigise. 21st century do ei ho je amar ejo je sedin no jar do oni. Mile bile hani salo pili. Se mentality ani je pele de puribo amar. Mile ole yo tarayo umile hollung porai je tararo ama dokke poran do. Habiliyo je tarattun lo nile do. Settei bekkani amare bebohar guri paribak, bek sector unot, anytime amare pebak. Te ami iyeno request guri, amare ekka huye dok. Te ami do je sob somoi tarare ami je huye do. Ecche policy making ot, ecche bile nanan dhoronor ei bile CADC ganottei ba ama Changma somajjottei hi gorana dorkar, ami aro agede ekdom sensitive area-t, border area-t, eh, iben o very sinterjonok do. Ekko Bangladesh o India-r hono gom relation nei. Hakke hi hoide chicken neck habi dibak bile hon. Hakke hi country banei dibar hodon. Ibeni solasoli hoda noi do, je serious do matter-an. Te ikko judi Ekku jodi ami se jinissani jodi ama moddedi own sustainable, mane hi hoide, sustainability jinissan jodi ami no sigidi oi, sustainable development an, pore hala je hoito age amar. Jodio oi o huledi amar bei bondhu agon, soran parole oi. Ekku ami do politically divided na, ami judo, tara judo, tara dejot tara rule, ama dejot ama rule. Oi do, oi hojpana do age. Hintu ekka ekku beran seran o guri paribong, hintu but it doesn't mean bile ami tara loi ekkore puro nittoi dan bang hai, mela hai, siguri mane se dhoronor mane guri pari. Beran seran sob somoi noi do. Ene batte fencing an bana jar. Sette je sinde guribar ektal age, NGO re tara empower gottok, kindly, ama CADC leader uni, te NGO role ano ami sokke degebong. Te ami noi, ami to umorbo amiyo no thebong. Ama poredi sokke aro mane jigune somajot ham guribar uddesho age tara dole guribak mui mone gorongor. Otherwise seni jodi no gurinei ikku je system ana jar bekkune peda obak. Jeredi YCA-t ham guribar manuj no hebong. MCC-t ham guribar manuj no hebong. Mohila Samiti ham guribar manuj no hebong. Gelle borot ami juni madam movement hombe agitation ano iyot. Neyo manuj. Sen do ami mi haja haji guri. Hintu manuj no oleyo ama sahos chance sigon noi. He, ami 5 din jogora giye do. Bana 2 din noi se. Se poredi aro SSA office an ami picketing gocche oido. So 3-4 din do. Mane hole 30 jon, 40 jon oi, ar nile diba ki ai, te hi de. Police do ene thandoi, amattun bej ono otte te police. Ar nile diba ki ai, te hi de. Sette bekkani sinde guri, guri sei bap bei ma bon lok, special leader un, mui hitte tomare bar bar hongor olode, tumi olode ama anagani, tumi amare jingiri anagan benga hi hoide gom ana judi degode oi, ami gom ana se hebong, ar judi se, hi curve type-or, ana judi degode oi, ama muaniyo dol nei obo, ama bobissotan dol nei obo, sette tumi olode ama jador serakkun, jador anagani, tumi amare jingiri goro, singiri obong, te ikko somoy ebo, hal bujegi ebo, dulmul eyo suno suni no obo, sokke ek babotte obo oi songsaran, ei sette seni no oi para, bekkune hoj pabi guri thei, suge mongole thei, te amareyo tumi ashirbad goccho, amiyo tomare, toma guri ektal aja borosa agi, tumi je gom podedi ama jattore niba. Te ittur hone hoi, jehetu iyen mor last noni question elo, ekka lamba oi pare. Jonogon TV reyo ektal huji, Changma Times, mo songi somajjegun, tomare ektal huji, abada guri jani platform more sujug duo hoda hobar, jani iyen, mui je ektal huji, ta jettoman mui sujug pelung, siyen do mui huji. Bekkunore juju. Okay. Thank you. Amar Central YCA President Doctor Jyoti Bikash sir, te ekdom dole dale explain guri de. Henekkuri nahi government CADC an uju podot nejibatte, gom podot, song podot anibatte, jemen miro, te ana ekkan example de. Jodi leader une jodi tar amar gom pottan degedi, iye, jebatte gom pottan gom ham guribatte, jodi gom pottan no degan de oi, amiyo hene guribong, tarayo hene guribak, NGO hene guribak, hotte ek milon julon gurine ham gurileyo development an changes an jari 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 bani pare. Hotte ini collaboration lage. Hotte aro ekko next mui Juni madam ore dim, Juni madam ottun ene iben last, aro tattun, ette ole, iye, iben aro ekkan age tattun, last ekkan ekkan question agede, te ami conclude guri paribong. Ei last tattun olode, women ami hoi jebok, women empowerment hoi, ja mottun olode kale eje, women empower India di kuno je reservation o todon ne bilette, je ministry to todon, central ministry, ei ministry todon, bile iye, pholona vacancy, pholona gan vacancy, tinin seran ba vacancy, erokkani percent vacancy, mile unotte sutto, mor iye ba, mile unotte reserve tok, sinuk guri tha jai. Te senotte milegunor empowerment do hoi. Hintu ei Changma somajcho jidukkun ai Changma age, Changma mile agon. Central Mahila Samiti hobor paide, milegunor handcraft janon, ekdom iye janon. Hoi ekkani jinis banana, iye gorana sini janon, milegunor talent thage. Te ben bunana, weaving ani, ben bunana, hadi pinon, hobong hoite ekdom expert milegun. Tole 3-4 dine ekkan pinon, ekkan hadi tun goron. Senokke talent attoi gorana, se obabe se bade attoi gorana, indi gor dine hissu machine techine nei. Judo jagat do machine peyon, hi peyon, industry-tun pan, government-ottun pan, hi machine pan, supply pan. Changma-unor hissu nei, hissu supply nei. Nije department-o bujjon mora bade agon, print guribatte ek computer hebar hinileyo, nijo boirottun bile bangi ban jere jere, iye, documentation guri. Te seni amar Changma-unor edok talent age mileunor, weaving otte, hobong, hadi, hinonde amar ekdom authentic, ekdom iye, amar originally ami banei. Te aro amar handcraft-o iye age. Te Chakma Mohila Samiti ye tarare hissu henekkuri motivate gore nahi tara jahate self independent on, te iye self reliance on, tara financially o independent on para, jahate tara empowerment eje para. Empowerment hare hoi, jatte guri nahi nije independent o pale tara empowerment eje para. Nije nahi manjo under-e no thenei, te gai gai self reliance guri thei pale sokke na empower obode. Hotte, seno ugure tui hi hobar saj? Accha, to question-anor uttoran iyen dibar semme olode je ami ei jabot umile tuiyo hole mane CADC department mane hi obo, tara department-ani to mane hissu nei. Hubot duj marelloi, corruption-anot duj marelloi. Te government-or je tara mane industries-ani, tara ecche bile industry age, ba iye, jiyot nahi weaving sigana usit, ba weaving-o iye, na tailoring-o iye, hissu nei. Te CMS manong, CMS-ottun mone hoi guribar balokkani. Fund no pele hingiri guribe? Ekko ekko ma bon bekkun gorib. 20 tenga membership tulinei awareness anlo ami jittur pare mane sididir. In fact, beno hada mane ben bunonne se mileuno mane ami ekko ekko gurinei mane je sinit diye homme ai. Tarare encourage-o gurilonge ai mane buni ere ore. Hintu tarare se iyanitteo sudo de pore do. Tara bana ana buni choleo no, janileo no obo do. Material ani ode pore. Material ani de pore. Te ekdom Mohila Samitir funding harap homme ai. Te ei jabot amar iyeno ekkan hong, 1991-ot form oye. Ama bylaw bo just gelle bojor te amend gora oyede. 1991-o bylaw bo. Ei, document amar hissu dole nei. Ebarotte document ani step by step ami iye guri di. Bile audit-o iye ho, ecche bile activities report, bek sini up to date oye goi amar, hono hissu problem nei se belai. Ikko olode amar main main document lage, jini nahi ami hiju proposal banei ana, project banei ana, hono funding barettun pei ni na, hitte ei jabot bare NGO neyo singiri padonne. Hintu main an amar hubo document ani focus gora, document ani te amar bekkani ikkunu step by step oi jalloi atte guri. Te iyeno mane Bhagwanottuno mui pratna goronge mane, at least mane ejette bojor ba ei bojor bo somme jon, ei bojoro bidire ami judi iye guri parile, who knows, barendittun funding o anibar se iyan hitte amar mane team work ikko age, team uniyo ami jittur pare je try gurir. Hitte banana local source, banana local iyettun no per, tara nei, amare huttun dibak tara, ami baddo barettun iye guribong. Te mileun, when it comes to mane mileun jiun nahi eto expert agon weaving, pinon hadi o, ecche habor, iye mane hi hobo, buno hada eto expert hobong ho. Amar je Chakma traditional mane ekkan iye siyen baje raga pore. Te Mohila Samitir do funding guribar nejon. Mui hi gocchong, iyen bile mui proudly hongotte se dhorone guri no nej. Mui dekkonge eto sit pure para tara je janon. Tara mui mette mui bapponge obo. Oi, je jat nahi marketot bile agedi bile ekko amount dor bile ekko hadi coat, just example dong, 7000, 8000 bile bejon ekko hadi coat. Why not mui mane rate tan ekka hominei, bekkune juri paron para, te jiun nahi buno hada janon, siunoro tararo hiju sujug ok, tara more ekka sotta guri di parile muiyo sotta guri di parongor. Ete sileni age, habor extra age, sini de pore jon. Siyen babinei mui se idea an loi ecchong mui. Mor ikkunu mo under-e 20 jon mile agon. Jiun nahi continue hadi habor bunodon, hobong bunodon, pinon hadi bunodon. Iyen noi hi bile mui bile mane sini no gurile bile mane mor business no solibo de. Mui iyen hi business, mui do business o gorong. Siyen mui pollettun duri gorong, onno business age mor. Bile siyen bile gurile bile mor bile beji obo de. Mor otoso sedok lab no. Hitte hole ekko ekko ma je mane tara je ekkan pinon bunile hodok mane 2000. O, ekkan hobong bunile hodok 600, 700. Te ami bejidi market-ot hodok 1000, lab bile ektal. Whereas tarare je, tarar je ekkan 2 lakh ki mui siyot bile tarare 2000 de, 2000 loi hi pai? Na sol bosta pai? Ekko sol bosta ekko no bejot na tejot bejon na hodok bejon. Cylinder ekko hodok. Senotte tara hi goron? Advance nejan. Othoso mottuno mane no tai moro mane hono mui bile hono bor business iye de noi. Hintu mo ma bonunore, mor ekkan mane se ma bonunor proti ekkan mane iye agede. Tara je mane tara phone-ore, tara phone-ore gecche guri siyottun fees, tuition fees oi, school-o iye dedon, nek poribar saladonne, ekdagi direct honni de, "Madam, tui no ode, ama poribar bo baji no pare." Mane se gratitude-an tara je donni, muiyo mane ekka mane blessing feel goronge, not as a proud mohila. Mane seni do, seni not as a proud, seni do no obo. Nijore proud gorotte, seno noi. Hintu ibe ole, senore hoide jatte gurinei women empowerment. Mui mane, mui gicche guri feel goronge. Mo under-e je 20 jon mane mile ham gotton. Ektal huji di ai de mui mane tara talent-ani barotte kuno. Ne? Market-ot senotte mui jitto pare mane. Then, for example, hadi ekkan bile thik dol peyon, buni janne hadi sulumot dol peyon, se honna bunne, hudu bunne, hudu neje, sini ekka pijor rot. Te mui kuno se mileunore tarare iye no hongotte, industry, mui Merina madam-ore ole siniba, te industry department-ot UDC na LDC olo. Tattun mui sob somoy idea longe. Accha, Mary, ei mileunore hingiri recognize gora jebo? More buddhi din na, tips din na, hingiri hi guri jim ei club gurine ono baredi mane iye gora jai ni na tarare. Te plan guribong, singiriyo teyo more mane iye gorette ai de. Te nije teyo guribar sar. Bejiri taro mane council-ot somoy moto beton no per. Ami in fact, women empowerment-otte aro ekkan buddhi nigilitti, je hadi coat, ecche je tui, mane just tuiyo ujjot je coat-to omme ai. Honna ba iye gurje, Bangal tailor. Uju uju hodan. Why can't Chakma? Mane Chakma milettun oi paron do, morodottun oi, judi ami dole train gora jai de oi. Sedekke through de ami mane ekkan buddhi guritti, hono personally jaga ekkan allot guri arai. Indi undi judi subide ani, at least silai machine ani subide pele, te bad dine ekko tailor-o ami hire guri longe, ami monthly bile ekko package dilung. Hoyek tenga lagile pocket-ottun o jokkoi moro. Sundor mote bana bile mane mo profit an noi. Tara bajibakke, tarar hiju income obode. Se belai mane ekka, ete bana na council-ore mane CADC-re sene lab nei diyongotte. Nije je talent age sini pudi udok. Women empowerment aro bari jabo goi. Ete ole sokkene tararo interest obode, mui ei haman gurinei ei jinissan mor self sufficient mor tenga eba, mor bobissotan oi je ekkena gom thik mote jabo goi, senotte mui bana mon ekko ugure dependent guri thena no obo, mo tenga loi mui hami parim. Tara aram se dol family mane manage hoto. Hite tara advance nejanni. Dor bile, for example, more 10jen hadi habor dena madam. Obo neja, obo thik age, bunnoi. Mui tarare time bound no dong bile tui, you have to submit, you have to give me within 2-3 days. Sedokke na obo. Health an must. Health an akke iye guriba, thik rageba. Buno, dogi, mui market-ot muiyo sotta guri bejong, tumiyo bajo, muiyo mo iyan thok. Ete ole doganot je rent hor poi idu Kamalanagarot very high comparing to other state. Te iyot aro ekkan guri add guri dong. Amar ekko edokke iye olode aro bej gurine awareness through de adam bani iye do mane ami idu guritti. Amattun mohila unottun dappe adam bane jene je ami aro hiju awareness gottongoi. Jene nahi aro ma bonun jun nahi laje dore je mane domestic violence-ot thai. Idu potto than adamot do aro bej thebak. Ite adamot jittur pare mileun dabe ton. Te hiju aro pudi udonni mileun ama ma bonun. Ekko awareness campaign ijebe community mobilization gelle bojor jingiri gocche, singiri guribar dab age ama ma bonunor aro. Hintu it would not be possible, mane public unottun dobe ecche conclave-o through de mane ekka iye gore appeal, kind of appeal homme ai, request homme ai. Amare jittur pare tumi support goccho, jene nahi ami next year bo jadi madi guri pari ni hono. Hitte mui bad din, mane ama team mor ekkan bicche je, ecche judi ami awareness-o guri di oi, mileune jingiri ami bej gurine somibongoi. Tumi morottune mane bab-beiune judiyo holak hoi di ai ba awareness dilak hoi di ai, setto manje attend no guribak. Jidikke nahi ami mileun hitte education an hubot bej iye oi. Mileun judi bej sikkota ole bej somajcho aro bej dol oi di. Mileun judi bej buji parile. Example, Finland sa, happiest, Finland sa, te aro iye hoyekkani country agede. Mileune jot nahi prime minister agon, president agon ba iye agon. Se country ani ekdom happiest country goda world-ot age. Te aro ekdom mane tarar economically o ekdom simple ba luxury guri dole dale agon. Amar dibe bej gurinei dibe team ready guri thoye. Ekko olode medical team. Amar dappe medical awareness sundor mote benne thedo. Belle ekko community mobilization awareness gottong. Jiyot nahi ami child marriage, je jan nahi child marriage, iyen ekka guri thanong, just mane hoi ekka time long. Child marriage adamot iduo oi, child marriage adamot bej oi. Ta ami judi icche hille hole goi, tarare judi ami CCL lo belayo mane ekka buji dilonge. CCL lo tara honne amare doronne? Customary law bot agede do 16 bojor boje parede. Ne? 18 bojor morotto parede. Siyen ami buji dibar seidi. Ei CDPO through de mane ekko training oye recently, jiyot nahi village council o secretary un bekkun dakkon. Siyot dole bak bak guri oyede. Supersede gorede mane tara, tarare complain gurile, mane tara law bo ai. Any other CCL o ugure bile iye gore. Huttur sen do muiyo law belai do sedok iye noi. Hintu mane jitto pare mui mane bujei dibar sange, jadi bo no jedak, mileun bo no didak, ite hottoman hamper gore, ek do health ot iye gore. Te jibe nahi bo dibo, sibeyo mane tarar fine age si. Jail potto age. Age. Siyeni mane bujei dibar sange adam bere bere. Te se bara education an hottoman important. Health, sanitation an hottoman important. Gecche guri hitte osuk peyon bej gurinei adamo iyettun bej gurinei mane prai pediya hakke indi guri ekkan hi obo tara don ole hem ekkan ba jole pudileyo tara hissu mone no ono. Hintu siyen septic ode, ode, jemon siyen aro ekkan, iye, mile hora holeyo, jemon guro women o, guro ode yo mane se. Osuk ani iye, sipure goi milone sere sere, sipure adamo milegun sipure para. Awareness jodi, jemon to hor mole, kono awareness dibatte tumi chesta goror, abo mui ekdom appreciate gurim, mui aro muiyo support gurim, police. Thank you, thank you. Chesta gurim, muiyo toma loge thedung se program ot. Hitte ole, jigun jigun iye MCSU iyot age, MCSU president o, bekkune hobor pei. Lunglei, Aizawl hoite Guwahati, Shillong, ar Delhi, jerokko student union agon, bekkune hobor pan. Jerokko osukke jan, serious osukke jan, prai maximum mile osuk bej tai. Mile osuk ba guro pedot ode ode guro iye osuk, sere sere osohai mane nanginde mane mono duk lage goi. Ambulance nei karone, proper medical facility nei karone. Dolen ada bej serious ode tenga nei karone, awareness o nei, hissu nei. Tara hissu hon no pan, senokke belai awareness nei nolai. Ette ette o muri jan, bejara. Guro boyo muri jai. Pedo bidire jibe jormo obatte ecche, sibeyo muri jai, nije jibe ma boi guro dibo, sibeyo muri jai oi. Se awareness ani amar goran dorkar. Baredi nahi jerokko iye satro dol agon. Ei ecche Lunglei zone ho, Aizawl zone ho, MCSU ho, Shillong ho to, Guwahati ho. Mile osuk sekke osuk sagor age. Hintu amar awareness nei de. Adamottun jande serious ole goite. Hintu ami se iye tomaro mone gorong se serious iye condition an obar akkedi amar hobor pana dorkar. Se jinissan. Ei je morottun mane awareness gurile mane no nigilibak sedok babine, mane amattun no nigilibar mane de, jene nahi ami hiju icche mileunore hodegoi tara ekka icche ekku attend gotte ole te aro bujei di paribo. Siyeni plan guri de ai, hintu it would not be possible mane public support ba tomar support no pele, senotte bekkunore appeal gorongor. Parile amare help goccho ba hingiri idea diba na ba jiguno financially ok, iye ok, support hingiri guriba sen tumi bej hobor peba, jene nahi ami adam bane lungi pari oi para, adam bane aro mileun iye guri pari para. Ittur hone oi ektal thank you, ei platform o through de mono hoda hoikkani je dami thoi seniyo hiju nigili parilung ba icche oi personal ot ekka hoikkani jei seni jara aro interested hinette question gocchon jon, sittu do mane seniyo ho gelo. Te aro ekkan lastly ekkan request gurim me, je recruitment o hoda ekkan hoi, siyen mane iyen appeal gurim me, specially je ebak HOD aro iye leader unottun, leader unore request gorongotte olode, jekke nahi sauri recruitment gora obo, judi fair recruitment guribar sanne, siyot je board member je ragedak siyen ragebak jon, tarare pressurize no gottak, fair gurinei jedo, te emon guri jedo, ek dol leader une patte interfere no odak siyot, tara manuchuno tarar mane capable on na non tarayo hobor padok na. Iye, te plus aro HOD uno ugure hang hang guri no thedak, domki no didak, iyen suno jeyede leader une bile gobonne HOD unoreyo de. Iyen mane ekdom dobe e platform mo hulo jeye, direct honan gomme ai. Mane lead HOD unoreyo mane sedok pressurize nw ora, being an HOD, tararo mane right age, hoyekkani tara ekko je department saladon mane tarar ektal power age. Let leader exercise their own power in a good way. Let HOD exercise their own power umbe ai. Ja power e the thele, ja mane the thele, function gotte thik oi. Plus aro judi leader une amare judi mane, hi hobo, politically motivate guri para, sekke no gurinei amare mane je ham dile, amare ham dile te na amiyo ama hamani degi paribonge. Mane hi hobo, tara ham no dile, ha, NGO une hissu no goron. Se sobdobo no hone, di sadok amare, mane responsible ami bugibonge do, mane tara judi amare ham dile te na ami ham guri paribonge. Hitte NGO no, everyone knows amar hono funding nei. Tara through de tara je mane indi undi scheme pan, amare judi mane hiju dor bile je adamot tumi iyen guri dogoi, indi ekka iye guri do hole amare maje moddhe responsibility bugi di se dagai, ami guri pari na no parile second ele bana tenga oni oni mone hole publicly puro amare goba soba gottok. We will accept it. Judi amar iye oi di ai. Hintu iye no ode mane je amiyo no sei do government loi jo clash odo gurinei, amiyo sette dole jedo. Te public unottun, public unore lastly ekkan just ekkan guri request. Banana NGO na bo jot NGO ne ekkan no goppo. We are also human being. Mane amiyo mane je toma dokke manuj, toma dokke public. It's just that mane amar tag ko laga jeyede, bile ibe president ba ibe bile MCSU, ibe bile YCA, ibe mohila. Ami je bekkun manuj, bekkun iye, bekkunor feelings age. Before pointing the NGO, tumiyo ekko NGO gurinei nida, toma monot do tumi nida, o amiyo ekko mane somajor responsible manuj ijebe ba somajor iye ijebe, mane daitto, ja daitto te bugile somajchan aro bej dol oi jebogoi. Te, and lastly, thank you, Jonogon TV, Chakma Times, dobe mor last yen. Ektal thank you tomare ei conclave-o through de balokkani hoda, hiju sigilung, hiju sunilung, ar mane eto dol interaction olo. Polle do ekka nervous reyong mane, doriyong mane, hidikke hi question hujor hona, but it's very interesting, I like it. Asa gorong next ye oleo aro ei pariyo. If you all are not bored with us, thank you once again. Thank you, thank you. Te ikkunu next mui last aro Parvesh sir-ottun aro ekkan thebo de. Even last question an, even ole ekdom simple aro ekdom iye, simple plus amar lagede yo, mane important de. Amar ei MCSU un jemen ami kono student-o ugure, education-o ugure ami jemen ei concern ami ekko iye organization. Senotte se MCSU bo ei ama Changma subject-ko goda jemen Mizo subject-ko mule hoda hoye, Mizo subject-ko hen guri iye or state level-ot ami represent guri pari para ba CADC iye Changma Mizo subject-ko janinei ami iye state level-ot o saburi soi pari para se belai hoda hoye mule. Te ikkunu hoye olode MCSU mane hono Changma subject-kotte iyette hono hissu step loi nahi jate class 10 level songo, sen ene do DSEB yo ham gorer, DSEB ham gorer, iye tara education department yo se guri ham gorer, jate class 10 board exam song Mizo subject-ko gurinei Changma subject-ko yo idu odo, jate Changma subject-ko yo gome important de oi para. Amiyo amar ekkan script age, Mizo gunor script theleyo ama ibe ekdom amar original ei script agede amaro, ama ibe preserve gora poribo. Senotte Changma subject-ko e jabot ei henekkuri promote gora jeye nahi toma MCSU torobottun. Te se loge mui ekkan add guri dim de. Se loge loge amar subject-kun henekkuri matter gore. Amar Mizo subject-ko ho, aro Changma subject-ko ho. E amar education-otte aro ama writing-an plus amar representation-an gom thebatte ba iye. Jai hok, thank you. Last question an do je bekkune hoi gelakkoi. Te more je docche ekdom interesting plus aro important o. Egulo ekdin pije hocche, se loge mui ekka je message dibar sim last edi. Begottun age iben hobar sim dugor bisoy. Amar Chakma language ani ju state e recognize no gore. Ami je gele bolat je manpower assessment ot hamotte jeye, sot ami soyeng YCA loi, mon tarare bore sekkare jeno paronde harone tinno NGO ami state language recognize guribatte ami chief secretary bo idu hagoj lekke. Se barayo se agediyo mane JD lokkeneyo mane je ham gocche. But even home class 10 level doge singiri ni mane poribatte Mane specific Changma bo sen je iju siddur gora no jai, sen je hom, but Chakmagan state language guri recognize guribatte ham je gora jeye, memorandum submit gora oye. Even mui jiddur edot guri parong, Chief Secretary bo yo ekdom shocked oye, Changma own script agonde. Karo pijor o gocche ta dole dale, hi anne, hi jinis senai. Te sette ami example o dei di, like for example Tripura, ama Tripura beyun, tara ittun sigi sagai nijene ikko tarare state recognize gorer, eighth schedule o hoda hodon tara. Te ikkunu Google ot already more than 50,000 word translate oyon, seniyo ami dole guri tarare hoye. Ekdom teyo mane han pari sunde de, shock to mane ek type or je shock to oye de, etto mane te teyo mane hitte recognize nei gurinei ai. Te it's not a mane, even mui aro hoise hobar sim, bana bile even NGO gunor ham noi, je hono jinis ode political movement ektal guri lage, ei message o through de ba ei voice o through de mui even o request guribar sim, je hono jone ele ejette bola, je hono government ele, kindly ami ei matter ano tuli, karon language o hoda juni hole malen, senor ekkan jador sinno do, language idur age, jador sinno, ikko jadore hobor pebar sele mane language ano hobor pai. Settei ekdom amatte important, plus aro ama jatto juni ami ridi surumani bajebar sei language ano amatte important. Very unique also, mane tribal manjor own script thana, maybe hoikko tribal or thei paron. Even ama bor bhei-unoro nei, tara honde agedi bile elak, ami do dege pari hiju song, tara nei, sette ekdom amar ei ugure ham gorana usit. At the same time, Mizogan amar hottoman important, seno amar dole guri babana usit. Karon mui iyanniyo proof peyong, Aizawl Lunglei hospitalot jenei. Iben do allegation o dokken oini, dole treat no gurinei, Mizo bhasha no janenei karone hoikkor jibono jeyegoi sen. Iben sotto gal no madongor mui. Iye jene direct doctor une mane ekka mindset tan oide hiye, "Ar tui Mizoramot thago, Mizo hoda hicche no jano." Te ibeno amar sa puribo de ikkunu. Mui dogen importance dongor, mattor iben sa puribo de. Ami jodi Mizogan janile mane amatte bor subide ikkunu. Iben amar jidukko bab-bei agon bujo puribo. Hi subide? Ami amar idu balokkani facility idu nei. Amar ekka guri Kamalanagar bara ohuledi jebo yo, sittun duri Mizogan lage. Te ama Changmagunotte Bangla, Hindi, Assamese, sini ami hakke sigi pari. Te Mizogan hette sigi no pari. Te sigi no pari jogon seno ugure ami ham guri na. Bekkunore encourage gorong mui se jinissan. Je hono bhasha janile malen ekkan mane nijor dokken baba jai. Iben Mizoguneyo baban sini te do jane guri. Te ami sen juni 10 bojoro bidire change guri pari di oi, amare ektal opportunity age. At the same time ami hi guribong, amar language ano aro baribar sebong. Ekkore national level ot tulibar sei. Hiyanye unique. Iben o do ami juni Delhi idu juni hono jone amar satro juni DCSU ot thande oi, Changma jande oi, kindly tumi National Museum ot bereyogoi, script ani seyogoi huttun duri ecche, ama Changma language script o ikko dibe je deba Brahma script ottun hiyanye guri ecchon. Sedok puron amar language ano. Ete it's very mane beautiful ama iyegan, ami promote gorana usit, sigena usit. At the same time, amar ikko dorkar lagette emergency guri Mizo language an sigena. Te se bara mui iben message dibar sem, jidukko somajot amar ma bon ago, bab bei ago. Amar iben bicches ja puribo, sikkegane amar jatto poristiti bodoli di paribo, sen hamakkai bicches ja puribo, se jinissan. Ami jokke bicches jebong, hi guribong? Ami sikkegan priority list-ot jebong. Number one dibong amar. Ikko ami onyo jinis priority list-ot thoye. For example, aro ekkan example do, ami ikko hi thoye, ami dhormogan priority list-ot thoye. No, that is very beautiful. Dhormogan dena usit priority. Mattor senor karone ondho biswas balokkani ecche. Ami jodi sikkegan number one list-ot di di oi, hi obo? Judo obo. Gom sikkegan pebong, mul sikkegan pebong. Jen nahi Buddho dhormot age. Te sini gai gai somajje bodoli dibo. Te aro hi obo? Sikkegan jodi ami babi di oi, ei sikkegane mo poristiti mui je condition-ot agong ikkunu sen bodoli dibo hole male mui jodi bicches jange oi, te babim mui do bile Bunduk Bhanga adamot thang. Te Bunduk Bhanga iskulanot hoibo mastor agon? Iskulan henni age? Te banga banga hole male mo pubo sikkegan do government-e magana der up to certain education level doge. Te senot hette enni guri age. Te government-e do tenga de, te se tengagun hudu jan? Mid day meal-un hudu jan? Just ekkan example dongotte ai. Te repairing grant hudu jan? Hattun indi sinde tara ebo, bap mabottun ebo de. Bappunottun ar magunottun. Mo gar set pore de. Karon mo pubo je legagan siger, sen mo poristiti bodoli dibo de. Mui je condition agong, senottun more ugure tulibo de. Te sen juni babile malen accountable hare duribo te se constituency Leader bore duribo sen. Amattun push gocche ami jedok pare noi. Ekko piregan sinittun pa puribo. Sinittun pebo, amiyo push guribong. Ekdom dole milibo. Te suppose aro community help, iskulot je hono hi community help, bana bile government-e iskulan bani di no parele ami sanni guri themong sin. Ekkan aguni sanle, amar do ekkan concept agede dol, Mizo unor datlang honde, amar do dol ekkan concept agede, maleye, etto dol concept pan, maleye concept pan amar. Ba dojo ham durina. Idukko adamme agon government-ore bacchonde, hadokkon se payana ghor tuli. Bacchorokkon ene ene banaise. Government-e banei di no pare jogon, ami se haman gurim. Te tuktak hamaniyo guri pari do. Aro hi amar ekkan energy ejo scheme age. Ami hobor pei mondirot ami tenga tuli di energy ejottun thoi di. Ami hobor pei solottun ami tenga tuli di, ek mok 50 tenga. Te ami iskulotte 10 tenga ragei di na, se panun dole guri tobatte. Sini loi ami priority te hi lager? Sikkegan priority list-o number one amar thoi puribo de ekkunu. Sen juni tole malen automatically jinissan ikko changes obode. Te singiri changes ele dhormogan change obo, somajot change obo. Te lega sigileyo mane lega sigede dihi bana sagori pem se ajagan mane bap ma unore bujo puribo. Gom sikke, critical thinker, critical thinker mane hi? Lega sigi sagai ei jinissan gecche guri bojong gai ikko gorette. Sen do babonagan brain-an do sene activate guri dede. Ite bile gecche bojong gorette ei haman. Senot gom, te amar sen lacking gorede amar somajot critical thinker-un. Te jigun agon sigun babiyegun, sigun ekdom hom amar songke agon. Te bej critical thinker nei henette, jigun nahi dole babi no paron, iben amar jattotte bojong, sette ami anni guri pori agi. Jokke ami sikkegan. Bana ekkan change gora porette mui babangotte, mo sogedi degongotte, ei jabot je mui bongi elunggoi. Sikkegan priority dena, se loge loge sikkegane amare, amar je poristiti age, amar je condition age, iyan guri jingiri agong, mui ei condition-ot agong, mui jini babangotte mui aro ittu met dole guri poristiti bodolibo mor, sikkeganot juni donge oi. Te adamodu sanne, sen juni ami bodoli pari diya mindset-tan, jinissani automatically change oi jabo. Sekke ami nahi ama bottun bejibong, nahi unicchen, ei onyo jinis bejibong ami, nitto somajcho sebong gai gai se jinissani. Te haron ami hi setti? Somajcho setti. Ami hi setti? Iskulan setti ami. Te se loge loge onyo ele dara indittun ei, indittun ei ayo mane. Te iye, hi hom mane, je dhormoni noi, se dhormoniyo mane manuchchune guri no paribakke. Haron tar Tripitaka o bole mane dege jinissani indi noi gurinei ai. Bekkani set jabo, thik oi jabo sette. Te ibe jidukko ecche ei through de live do no soler, record or, amare bab-bei, ma bon jidukko sebak, ama somajor sebak, ba satro jidukko sebak. Mui tomare ei hodagan hobar sem, ecche ami jidukko jedokkani hoda hoye, kindly murot puri bappo, ami hi hobar sem, haron ini experience-e hoda hotte. Te ibeno hom, ibeno one guribar sem, somajot enne pondit agon, tara hi goron, gom ham solibatte sele, bijogot, age ami bijok tuli sele hobor pei. Ami bor bor amar personality elak, ami hobor no pei, ei M N Larma dai, aro se barayo Mizoramot balukko elak. Jekke jekke gom ham obar jeye, sekke sekke hi oye, dagedittun hujok kora boddi iye gurinei, hujok kora boddi borinei, doubt gurinei, se initiative-an bojong oi jeyegoi. History-t age, bijok ami hette sigidi, history hette sigidi, bhulottun sigibatte, se bhulani repeat no guri para, mui tomaidu request gorongor, senne manujottun ami durot thebong, senne manujottun ami durot thei thai, gom hamot lagi thebong, sette muiyo iben aro bar bar hom, ei je MCSU, ami coaching center bo baner, ibet bana mone no hocche MCSU age guri. Mo pijedi ami dole guri hobor pei, ami Central Mahila Samiti plus aro Central YCA, tarayo thik se ibet mane huji guri agon. Mui hobor pang ei jinissanot, karon iben somaj bodoli dibo de amare. Ekdin amar critical thinker, CADC ganot mane dependent no oye guri senne manuj ibettun ami tuli paribonge bej gurinei. Sekke hi obo? Gom jinissan bej ebo. Ei jekke gom jinissan bej ebo, ama somajcho gai gai change obo. Settei amar durot tha puribo hugunottun, jigune nitto sugli goron. Ghor boide agedi do WhatsApp warrior elak, ikko blogger warrior agon, sigunottun iye tha puribo, durot tha puribo jinissani. Te aro jigunor nahi mane bana Modi ho, kindly mui tomaidu request, tumi ek saptatte, di saptatte, ek majotte MCSU bo tomatte open, bol di paribagi, mahila boyo bol di paribagi, YCA bodo bol di paribakki. Ham guri se bekkune ejo, sette ini juni ami follow guri pari di oi, hono jade, hono manje amare stop guri no paribak. Eneyo bana amare sabi agonde ole je ama manuchchune, bagigune sabi no agon se. Gome guri juni ugure guri tuli sele mane se. Gome guri babi se obe lok. Sen hone ecche, mui amar jidukko ecche, Jonogon TV, Chakma Times, ei mo loge ecche de mo bor jon dijon ibe dagon, mui tarare thankful janem. Ecche sujug pelung mui emba gurinei ekko ibe hoda hobar mo message ani. Ekjone na ekjone suni sana, ekjone na ekjone bodolibak do monan. Ami hi hobar se? Se manuchunore ekdin ami bacche thebong, amale song milibar. I hope, amiyo e position-ot bocche ek dagire suni nei do. Amiyo ini believe guritti. Ek somoy amiyo dekke do manche gotte somoy. Sette amare oi je sunibak, sigunore advance ama hodani dole guri sunno. E se, siddur hoi hai, ecchettei ami ibet ba mui ibet thum gurilung, next time aro milibong, ittun bej dangor gurinei, dole gurinei. Thank you. Te ikkunu Parvesh sir-e, Central MCSU President, jini guri nahi explain guri dise, ekdom guruttopurno hoda, ini pele bareni. Te amar begottun sejandi mui iyot Central YCA President Doctor Jyoti Bikash sir-e, te amar Central Mohila Samiti President Juni madam-e, te aro ama loge age Parvesh sir-e, Central Mizoram Chakma Student Union-or President. Te senotte tarareyo ektal huji, tara ei TV CADC Conclave, jibet nahi collaboration with Chakma Times aro Intellectual Forum of the North East, ibet olo first time Intellectual Forum-e jiben nahi North East-ot one of the biggest event organizer age. Te amare ei opportunity an de, te amare iyot sponsor gocche, plus amare jigun hai iyot bol dedon. Amar ei RDD Fibernet, RDD torobottun amare jedokkani pare, tara amare camera hoite ei, se loge loge amar financially o hoyekko bol don, se loge aro Wi-Fi hoite tara final diber jeredi bol dibakkoi, te aro hi lage bol diye agon. Te aro amar se loge sponsor aro extra co-sponsor AJR Hardware age, se loge loge amar tarare pani sponsor gocchon, pani ani aro nanakkan morally iyedi tara amare bol dedon. Senotte ini ektal huji obar jana dorkar. Jemon Intellectual Forum-e ecche ami je hoda hoye, beginning-ottun dhuri thum song ami jeni hoda hoye, Intellectual Forum-ore ini ami data dibong, tare da proceeding ani ami ibe booklet banei banei publish guribong. E booklet-to publish oye governor-o idu, DC idu, ministry idu, ibe ami dibongoi, submit guribongoi, tara hobor pebakke. Ecche ami jedokkani hoda holong, A to Z, first-ottun dhuri thum song jedokkani hoda holong, ekkano pelebar hoda noi, ekkano bojong hoda noi, ekkano pela pela hoda noi, bekkani guruttopurno hoda hoye. Ei hodani ami bekkani English-odi, main main point-un bekkani noi, main main point-un jin nahi important, sini bekkani note guri urai, English-odi translate guri urai. Ami sibe ekko booklet banebong, goda conclave-po ecchettun dhuri jedokkani thum oi song, sibe bekkani proceeding-ani oi jebogoi. Sibe te booklet ekko obo, jeben nahi One Man Inquiry Commission jenokkore elo, senokkore nahi ibe CADC belai goda se booklet-ot tebode. Intellectual Forum-e sibe sponsor gocche de, booklet-to jerokko copy on te sponsor guribo, te print guri dibo, guri dibo. Se loge launch goranayo extra gurinei te se launching program gora obo. Senotte ini ekkan ekkan amar somajot ba iyet, ini hi hobo, outsource on the kind of, onno iyettun, onno state-ottun judo out of CADC manje sponsor gotton. Amar ekkan crowd ona dorkar, edokke amar opportunity anana dorkar. CADC sponsor guri no parleyo ba onno manje sponsor guri no parleyo, ami at least indittun sigon sigon sponsor ani pei ba main sponsor ani jo barettun pei di oi. Amar ini ekkan ekkan achievement hom jai. Senotte amaro ektal dhonnobad Intellectual Forum, amaro ei co-sponsor amar AJR Hardware, te aro plus RD Fibernet, ami ektal huji. Te ama loge Chakma Times-e age. Senotte bekkunore juju, beginning-ottun dhuri bekkune jigune seyo, ama loge dojjo dhuri jigune nahi gonda mulo song seyo, guruttopurno hodani tumi iyot comment mari pariba, tomar jodi gom lagile, hissu jodi sajjo iyot jodi thaide oi, bekkunor appeal roye. Tomar jodi hissu connect gobar sade oi, hissu jodi sajjo lagede oi, hissu associate obar dak tele amar loi connect go pariba, jikko agon iyot NGO leader, tara loi connect go pariba. Juju bekkunore, amar ei je conclave-po ei first session-o iyot thum guri long. Je dol oye, gora oye, o. Hello. Gora bo age de tattun na, hi oye, ora ta. Prai 2.5 ghonta.